Philippine University. Sambag? PU. Sambag? Haro. Dito sa main. Sa may ano. So, naglakat ka mo? Di nga mo, halinga na doon na hapo pa ka mo? Kaya sa Pavia kami na, pero like, ukawan, before sang COA, pero mga 7:30 kami nagalin. I mean, less pa gani guro? 7 gid, pero until now, ari kami tigyapon kay wala jeep dito. Sa aganan, wala man. Kag, na-stuck daw, dugay-dugay, maghalin ang jeep sa pakatuto. So, wala kami choice. Malakat kami sa Crash the King. Masakay biyong ka. K9 pa man naman ka. 9 pa bang klase niyo? Taga Pabia ka mo? Pavia, ukawan. So ano inyo mahambal kay supposedly ang traffic ang flyover gani magamit pero wala gyapon na buksan. I think the most immediate solution is kay Ohon na gini, although we don't have the power man to do that, pero i-raise kami awareness as students. Makita taman kung ano kabudlay ang ginagyan sa namon and sa mga working people man. So I really hope, we really hope nga maano na gini, masolusyon na. First time ni nga maglakat ka mo amo ni kalaba pa kadto sa school. Oo na, pero balaan namon nga ang iban hindi na bago sa ilang makaagi sa amon nga solution kay like every day may araman kami mga friends nga like nga tapos yung late sila muna pero siyempre wala ka mo choice kay bisan ano pa kaaga ka mo mahalin sa balay nyo kung bisan ano ka mo kaaga kung ang dalan ko ba di ba ko pwede ka lupahan pa school di ba pero awa na lang. Sige, thank you.